Dau dim heddiw, Nathan yn y byn y Barri, oedd yn top lig yn heddiw. Hwna'n perfformiad da, yn wedi'i grael hynna. Oedd i Paul. Fath oedden ni'n deud ffwtbol o ddarna ni yn arno heddiw. Dyn ni wedi dybl dros ni yn y ffes gyntaf yna, home ac away. Ac oedden ni'n mynd i adron yma eto a troi ni drosodd. Oedden ni'n bwysig yn mynd yn gwyneba nhw. Achos oedden ni'n gwybod gan nhw chwaraewyr, dyn nhw'n licio pan mae pobl yn gwyneba nhw. A dyna'r game plan fel gana ni. Ond oedden ni wedi gwneud training sessions wrth yma yn best ar 2 fullbacks nhw. A dwi'n ffeindio allan yn meeting yn gem, oedd o ddau ddim yma. Ond chwarae teg, y 2 fullbacks o gana nhw'n lle ar yna. Dwi'n meddwl gathon nhw game decent. Felly mae'n dangos faint o cryd yn nhw'n garfa nhw hefyd. Ond da ni'n yma i profi pobl rong an, cos dwi'n meddwl da ni'n gwneud yna yn barod. Da ni'n yma i gystadlu a mynd yn bell da ni'n gallu. Dwi'n deud bob wsos Paul, mae'n siŵr mae pobl mewn dwi'n boring yn beth i ddeud ond da ni'n credu, da ni'n chwarae ddim pwysau gwbl. Os ydyn ni'n cychwyn y gêm sydd ydyn ni'n cychwyn second half, dwi'n meddwl bod ni'n gorffan teams off yn y first half. Ond na, da ni wedi creu cyfleon eto first half. Un o 2 apeli draws y bocs, ddim wedi gallu sgorio. Ond wedyn, oedd hi werth disgwyl second half i gael o 2 gol nathon ni. Reit, Sean am y gol, Sean. Yn gyntaf, Brad, pêl dda gyn darn. Oedd hi. Dwi'n meddwl oedd ni'n effectif mor gymaint o beth ni'n gallu gael. So nath y shout dod o Fisher ar ochr i swapio'r wingers, ia. So nath Darren ddod allan i left a Brad ar y right. A 2 peth mae Darren yn gallu gwneud yn, ella 3 yn y position wide yn cw. Mae'n mynd i cytio fe'n bob sio ar troi defo. Un, ydy'n gallu lincio fyny, os dy ddim gael shots, os dy ddim, just y pass na drwodd. Ac oedd o wet y pass dwi'n meddwl i gol Brat, oedd o'n superb. Un peth oedd o'r meddwl Brat, oedd o'n gorau meddwl i controli. Oedd y pêl yna first time yn hitio i, a dwi'n meddwl hwnna'n ffantastig o gol gyda fo. Reit, beth am gol chdi? Darren setio chdi fyny. A cross. Ond oeddech chdi wedi cael seitar yn gynt, a di fforsio goli i ni sef da. Ond am chans bod o'n twtiad yr ailyn ydy? Na. Ia, fatha chi'n deud yna, geis i cyfla rhyw 5 munud, 10 munud cynt. Ond ta ni eisiau cymryd touch gyntaf, achos oedd y pêl dan traed fi, a wedyn hitio i. Ond obviously gath i bloc. Ond oedden ni'n gwybod cyn y gêm, mae hein yn tîm physical a fit. Ti'n cael 1 touch mewn reit yn gwynebau chdi, fath oedden ni iddyn nhw heddiw. So, pan ddoth y pêl ail a can Darren, eto wet y pass Darren unwaith a gol i Brad. Ond am rhaid i cymryd touch, yn y peth o rai fi wneud, so pan lawr, dim hit and hop, ond hitio target. A pan oedd y pêl na, hitio net, oedd hi'n just yn ffantastig. Dwi'n meddwl oedd y fans bach yn slow reactors o gol, cos oedd nhw'n disgwyl i mynd i fewn. Oedd nhw'n clywio beth i ddigwydd, ond o'n i bach yn speechless hefyd, ond na, oedd hi'n ffantastig o 2 gol gan ni, a 3 points, clean sheet yn erbyn tîm, oedd yn top cyn dechrau heddiw, dwi'n meddwl os ma'n dal o fod wan. Da ni'n gorau cymryd lot o positives yna wan, a just cicio ymlaen, ticio bob un game off fesul un wrth am yna dod, a just chwarae heb ddim pwysau oedd da ni'n neud. O gyn dre ti, Neth, pob yn gwybod, ti'n gweithio o gwmpas Gaernarfon. Mae yna teimlad da yn y dre ar hyn o bryd oes, mae pethau'n bildio fyny man di. Yn tîm ahau o Paul. Pawb dwi'n gweld, os dwi'n cerdded o gwmpas dre, Tesco, be bynnag, mae cefnogwyr dre yn bob man, a maen nhw yn deud, os am teimlad yma wedi bod yn dres, to'r FA Cup run na. So mae hynna'n clod i, dim jyst i ni ar y cae, ond pawb sy'n gweithio'n galad o'r wrth y cae hefyd, cos dim jyst y gwaith beth da ni'n neud ar y cae fatha tîm neu squad a management. Mae gennym ni gymaint o pobl yn y clwb yma yn gweithio'n galad efo'i gilydd, ac da ni'n mynd o nerth i nerth bob un wythnos. Ac i fi, hogyn lleol, fath o'n i'n deud, fi fyny'n gorcha Caernarfon yn y Welsh Prem ystalwm. Mae hein yn dyddiau ffantastig, a mae'n bwysig yn ei enjoy fo, achos mae yn tough league. Ac fath o pobl yn deud, tîm sy'n dod i fyny o lig o dan, maen nhw'n gael season da yn season gyntaf ym rhan fwyaf nhw. Ond wedyn sgorodd chi wedyn tal Llanelli, maen nhw wedi dod fyny a dyn nhw'n gael tymor mor gret, felly llawn glod iddyn ni, dwi'n meddwl da ni'n gael ffantastig o season a fath o'n i'n deud ticio bob game off one by one run, dwi'n meddwl yn deud. Diolch, a ti wrth gwrs wyt ti yn rhan mawr o hynna. Diolch i chdi, Neth. Diolch o'r Bob. Diolch yn fawr.